caan ṭha in petu Pathian hmin thangṭhat in um seh. Amen. Baibal siarnak ka nei ding. Matthai bung 5 cang 3nak. Hmun thum Baibal lehlin pathum ka siar ding. Hmai ṭha ah Siangbawipa ih lehmi, Doctor Hre Kio lehmi ka siar ding. Thlarau lamah ka farah ti a thei awtu pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile vancung uknak cu anmah ih ta a si. King James ka siar ding, King James. Thlarau ih farah pawl cu hualvan ṭha an si. Ziangahtile vancung uknak ram cu anmah ih ta a si. Thlarau ih farah pawl cu hualvan ṭha an si. Pahnihnak ah Doctor Timote Sui Lian Mang ih lehmi Falam Chin Standard si ding. Thinlung tangdor pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile vancung uknak cu anmah ih ta a si. Fiang lo tu ih hrangah cun fiang a har ngai. Farah timi hi lei dan ah cun nuhmei farah tla an um. Cuih si in nuhmei lo khal farah an um. Minung kan farah ah cun a tlangpi thu in mi hmaiah tla kan phuhrung aw, kan zakzum, kan puarthau ngam lo, ti zut zo in kan si thluh lo nan tam sawn cu mi lak khalah ti zut zo khin kan um ngam lem lo. Ziangahtile kan farah tikah, zianghman kan neih lo tikah, mah le mah kan thei awk tikah hngalnak, mi lakah zalen tak ih um theinak khi mah um thei dah lo, a nuam a dah lo thinlung khi. Cu taksa dan ih farah timi cu sumpai neih lonak, thilri zianghman neih lonak ti vek tla a si ih cun mi hmuhsuam ton, ni cu farah an si ti vekin maw? Culo si kanmah hrimhrim kan farah a si ahcun, ai, kan cu farah te kan si ti thinlung ah khan mi lak kan tlan kan len caan khalah khin ziangti ding thinlung khi a zalen ciah lo, a nuam a ciah lo kha si. Asinain hitawk ih sim duhmi cu thlarau lam ih, thlarau lam sawn thu a rel ih, thlarau lam ih a farah pawl cu mi thluasuak an si ti kha si ih, cun hitawk Falam Chin Standard ah cun thinlung tangdor pawl tiah a ti ih, zo vek pawl Pathian thu an ṭhangso, zo vek pawl Pathian thu an ngai paih, an zir paih, theitawk in Bawipa ih hnaṭuan an paih, biakinn ah an feh, an thleng, a tlangpi thu in kan zate cun kan si lo ding ih, a ṭhen cu khawm ve meimei tla kan um thei. Asinain tuizan ka run sim duhmi cu hi thinlung tangdornak, thlarau lam ih farah timi cu kei cu thlarau lam ah zianghman ka si lo lawlaw, cu a hngal thei puar thei ka si lo. Pathian hi ka ṭul tuk, ka zir a ṭul, ka ngai a ṭul, ka pek awk a ṭul, ka khawm a ṭul ti lungput neih a si. Cu a hngal nun a um lo, puarthau nun a um lo. A theitawk in thlarau lamah zianghman a si lo zia a theih awk ruangah thlarau lam ih ṭhansohnak ding kha a pan, a tuah tinak a si. Taksa dan rengreng ah zohman ra suah ve tein milian kan um lo. Farah ihsin milian ah, milian pipi pawl khal kha an rak farah hmaisa a si. Cuvekin thlarau lam ih kan ṭhanso, kan pitlinnak dingah cun nun tlamtling, a hlawhtlingmi kan sinak dingah cun, kei cu zianghman ka si lo, curuangah ka ngai a ṭul, ka zir a ṭul ti thinlung nei awk khi tangdor nun. Cumi kha Baibal in lehlin dangah cun thlarau lamah ka farah ti a theitu pawl cu mi thluasuak an si ti a ti kha si. Cu thlarau lam kei cu zianghman ka si lo, curuangah Pathian Bawipa ka lo ṭul tuk ti theitawk pek awk khi vanlam ih zohnak ah cun Baibal cun mi thluasuak ti a timi a si. Ziangruangah mi tampi an hngal, an puar, Pathian thu an zir paih lo, an ngai paih lo, an khawm paih lo. Thlarau lam ah zianghman ka si lo, kei hi mi ka bang lo, ka ngai ṭul, ka zir a ṭul ti lungput an nei lo. An hngal, tangdor nun an nei lo. Cu tangdor nun na nei, kei cu zianghman ka si lo ti na theih awknak kha a ṭhat lai tak. Thlarau Thianghlim in na hnenah hna a ṭuan duh lai tak a si. Mifim, mithiam zet, dirsang zet pa khal in, "Kei cu zianghman ka si lo," ti lungput a neih a si ahcun, hi Baibal ih mi thluasuak a timi cu si. Asinain, cuvek si loin, ziangtluk zirsang degree khal ngah sehla, "Kei cu ka zirsang pam si a," ti hngal uk a um a si ahcun, mi thluasuak a si thei lo, mi hual vanṭha a si thei lo, ziangahtile tangdor nun a nei lo. Pathian lamah pehkuak duhnak hiarhalnak khal a nei hrimhrim lo tinak kha si. Cun thlarau lam dan ah nang khal kei khal mi thluasuak cu lo si le ka ṭhansohnak ding Pathian ih hmanmi ka si theinak dingah cun, na si theinak dingah cun thinlung tangdor nun na neih a ṭul. Cuih tangdor nunnak cun Pathian lamah a lo hip ding, a lo fehter ding. Zirnak hmunah, Pathian biaknak hmunah, a ṭuannak hmunah a lo uk ding, a lo hruai ding a si. Curuangah thlarau lamah mi farah ka si ti na thei awk ding. Thinlung tangdor nun na thei awk ding kha a thupi. Cumi ah hlawhtlinnak a um. Cumi ah Thlarau Thianghlim na sungah hna a ṭuan ding. Thuthangṭha kan hlawm awkmi Pathian kan zate na thar in thlawsuah hram seh. Amen. Ka lungawi.